A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ud'u rabbakum. Berdoalah, memohonlah, memintalah kamu kepada Rabb kamu tadarruan, dalam keadaan tadarru', khufyatan, tadarru' merendahkan diri, khufyatan secara lembut. Innahu la yuhibbul mu'tadid, karena sesungguhnya Rabb kamu itu tidak menyukai orang-orang yang melampaui batas dalam segala hal, termasuk ketika berdoa. Bapak dan ibu-ibu yang berhadir, kini kau dah masuk tanggal 8 Zulhijjah. Disebut dengan hari Tarwiyah. Secara bahasa maknanya minum dengan sepuasnya, di mana dulu Nabi SAW beserta sahabat tanggal 8 ku ke Mina. Di situ beliau mempersilakan para sahabat-sahabat untuk mengambil air minum, membiarkan hewan-hewan ternak untuk minum, sekaligus membekali diri dengan air untuk besoknya hari Arafah ibadah haji, membawa air untuk minum. Bernamalah hari yang ke-8 Tarwiyah. Tidak tarawiyah, tarwiyah, ta, ra, waw, ya dan ta marbutah, tarwiyah. Kini di Arab Saudi jam kini jam 5:30. Berarti di sini jam 1:30. Dan insyaAllah ketika jam sekitar jam 2 balik, orang sini bersiap-siap mulai haji. Itu miqat di hotel di tempat tinggal masing-masing. Setelah mandi, mengamai-ngamai badan, mai-sai badan, kuku, bulu, rambut dan segala macam. Laki-laki boleh sedikit pakai parfum pada tubuhnya, perempuan tidak boleh sama sekali. Lalu laki-laki memakai pakaian 2 lapis, perempuan pakaian biasa. Kemudian melafazkan labbaik Allahumma hajjan. Otomatis ketika itu nyalah muhrim, bukan orang yang dah boleh kahwin, mahram. Dan berlakulah bagi mereka itu larang-larangan selama ibadah haji, mirip dengan takbiratul ihram. Orang kalau lah baca Allahu Akbar, lah tidak boleh, lah terlarang mengerjakan sesuatu yang sebelumnya boleh. Jadi orang haji, orang umrah kalau lah baca labbaika Allahumma umratan atau hajjan, ketika itu nyalah terlarang, tidak boleh yang sebelumnya boleh. Dan kita doakan mudah-mudahan jamaah haji, khususnya jamaah haji kita nan dari Guguk, lancar-lancar ibadah, sihat walafiat, tetap diberi semangat. Kabarnya konon di Makkah cuaca agak panas, 50-an. 50 itu 2 kali lipat kit tinggi mah. Orang kit tinggi 22. 3 orang Guguk 20 lah. Mudah-mudahan bisa dilaksanakan sebaik-baiknya. Dan besok hari Arafah, dahulu tanggal 9 pada Arafah. Sebab ada Arafah, ada orang wukuf nan tanggal 9 lejo. Maka dulu tanggal 9 daripada Arafah. Di tanggal 9 Zulhijjah tu lah orang wukuf di Arafah. Lama-lama bernama hari Arafah.
Sebenarnya tu hari itu bukan hari Arafah saja. Kalau rak suka kalau baralik, hari baralik namanya rak. Kalau ketang gaji, hari ketang gaji. Kalau orang kepekan, hari kepekan. Cuma populernya di tanggal 9 Zulhijjah bagi jemaah haji mereka wukuf di Arafah, lama-lama menemu hari Arafah. Hari Arafah, kita pisah cecet. Hari lah jale dua siang hari. Arafah satu tampek yang luasnya diperkirakan 240.000 meter persegi. 5,5 kilo kali 3,5 kilo. Segitu luas Arafah. Diurawa bertambah dengan padang. Bernama Padang Arafah. Kalau Masyar, Padang Masyar. Kalau Sahara, Padang Sahara. Karena ada enam banyak dan luas bernama Padang. Enam paling banyak Padang di Sumatera Barat. Betul salah banyak tu. Sejak Padang semana Padang. Padang sebuah-sebuah. Banyak Padangnya. Ada. Sampai Padang Kunyi, Padang Ilalang, Padang Tibarau, wah banyak, sama banyak Padang. Jadi kalau tanya orang di mana yang banyak Padang? Sumatera Barat, nak di Padang, Cik Padang. Bernama lahnya rumah makan Padang. Sate Padang. Macam-macam. Ada Deknol Lawe, lapang, bernama Padang Arafah. Lawehnya segitu 5,5 kilo kali 3,5 kilo 240 meter persegi 240.000 meter persegi. Arafah ya secara bahasa Arafah adalah berkenalan, bisa juga maknanya i'tiraf, mengakui. Jadi ada 3 pemahaman tentang Arafah, kita ambil sikit. Arafah, kenal, mengetahui. Kita ambil salah satu maknanya lah, dikatakan dengan Arafah kerana semua kaum muslimin yang haji saling bersua, saling bertemu, saling berkenalan. Bertaaruf, berkenalan satu sama lain. Dulu Nabi Adam setiawa setelah terpisah turun. Kabarnya konon dalam beberapa kitab disebutkan Nabi Adam diturunkan di India. Tapeknya di gunung tertinggi. Sementara Siti Hawa atau Hawa? Doa pakai Siti ya. Pakai Siti. Hawa, nenek moyang kita, Hawa. Jangan salah sebut ilo. Waduh, barangkali orang salah paham, bukan Hawa. Ha pada ha, waw, alif, hamzah, Hawa. Dalam bahasa Indonesia kan Hawa. Sehingga ada orang kawan nak salah faham ceramah. Dia tahu ibu-ibu muka banyak bernama Hawa dan lepas sunyi kadang. Itulah buruk sangkunya kepada nenek moyang kita. Tak boleh. Hawa. Beliau diturunkan di daerah Pakistan atau daerah dekat Iraq. Itu berbeda pendapat. Setelah terpisah sekian lama, berpuluh-puluh tahun, bertemu di Arafah. Puncaknya di Jabal Rahmah. Itu kata sejarah. Wallahu alam. Itulah makanya kini korang di Jabal Rahmah itu agak sedikit orang bersemangat ke situ, walaupun tak ada istimewanya. Sehingga sian orang ke Padang Arafah, kemudian ke Jabal Rahmah, abah tinggalkan kenang di sini. Kenang koyo. Batu-batu sinan bau kiai. Dan laki-laki nama si bujang nak bersih upiak. Jadi bujang N upiak. Babi Lopez nan. Dan paling banyak mau kiai itu orang awak, orang Indonesia.
Setiap dirubah, ada tambahan baru. Ada larangan, tapi orang awak malu tahu larang tu. Di orang awak aku nak larangku suruhan bentuknya. Yang disuruh, yo tambah kompeh. Di Jabal Rahmah. Itu mengko bernama Arafah. Arafah juga maknanya iktiraf, pengakuan. Iktiraf tu pengakuan tentang berdosa. Nah, mengapa orang di Arafah wukuf? Wukuf tu berhenti, wukuf tu diam. Tempat berhenti, tempat diam, mauqif. Dalam Al-Quran kalau kita baca tanda waqaf. Tanda waqaf lazim, mutlak. Tanda waqaf jaiz. Tanda waqaf alaih. Tanda waqaf wasal aula atau waqaf aula, macam-macam. Tanda waqaf, tanda berhenti. Berwaqaf adalah menahan, menghentikan aslinya, diambil manfaat. Wukuf tu berhenti. Orang berhenti di situ setengah hari sejak matahari tergelincir masuk luhur sampai terbenam matahari, berhenti berwukuf. Jadi wukuf berhenti sini sampai matahari tergelincir, terbenam, kemudian berangkat menuju Muzdalifah. Itu wukuf. Mengapa berwukuf sini? Tapi untuk melaksanakan ibadah haji. Puncak haji itu di Arafah. Al-Hajju Arafah. Haji itu di Arafah. Begitu istimewanya Arafah itu, maka dikatakan tidak ada hari yang terbaik di antara sekian banyak hari-hari dalam setahun, di mana di hari itu Allah banyak sekali membebaskan, memerdekakan, melepaskan orang-orang dari neraka selain daripada hari Arafah. Begitu istimewa hari Arafah. Berulang melihat. Ma min yaumin akthara min ayyatikallahu fihi 'abdan minan nar min yaumi Arafah. Tidak ada satu hari pun dalam hari-hari setahun. Setahun berapa hari? Halo? 6 hari setahun 7 lah. 6 no. Dan harinya 355. Yang orang Islam. Dan 365 itu orang Masehi. Orang Masehi mesti kau saudara. Nama Islam Masehi, Al-Masih kan? Berpakai doa itu. 355 hari setahun. Jadilah nak dia main 365 hari setahun. Dia hari yang setahun 355 itu hari yang paling banyak Allah memerdekakan, melepaskan dan menyelamatkan hamba-hambanya dari neraka adalah hari Arafah. Hadis riwayat Imam Muslim. Nomor hadis 1348. Itu istimewanya. Itulah hari Allah membangga-banggakan kepada para malaikat dan para penghuni langit. Orang-orang yang ada di Arafah. Hai para malaikat, hai kalian semua, ma arada haula. Menurut kalian, mereka ko kabari ko. Arafah ko. Apa yang mereka inginkan? Mereka menginginkan ampunanku. Maka semuanya telah aku ampuni. Itu istimewa. Mereka mengharapkan, menginginkan ampunanku. Maka semuanya sudah aku ampuni dosa-dosa mereka. Mereka menginginkan doa-doa mereka dikabulkan. Aku kabulkan doa mereka. Begitu seterusnya. Membanggakan Allah kepada penghuni langit dan para malaikat. Sangat istimewa. Hari di mana syaitan merasa kerdil, asgar, merasa hina, ahqar.
Aghyaz, hari di saat mana setan paling benci, paling jajuk, paling bangi, paling murka. Di hari Arafah itulah. Ulama melihat itulah saat setan atau iblis paling merasa kerdil, merasa hina, terjauh, tersingkir, di mana ketika itu paling bangi mana? Iblis, ia anak buahnya. Di hari Arafah, karena mereka ketika itu dipersempit kesempatan untuk menggoda merayu. Cuman ada orang yang tergoda terayu gagalnya. Dalam kitab Al-Muwatta Imam Malik nomornya 9-4, ma ruya syaitanu yawman huwa fi asghar wala adhar wala ahqar wala aghyazu minhu fi yaumi Arafah. Intinya begitu. Allah turunkan rahmat kepada siapa yang ada di Arafah, dan tajawuz, Allah hapuskan dosa-dosa mereka. Itulah saat di mana kalau orang tidak hadir di Arafah, tidak sah hajinya. Ulang tahun depan. Makanya sesakit-sakit apapun orang harus dihadirkan ke Arafah. Ia bulan. Kerana tidak sah haji. Puncaknya Arafah. Sehingga janganlah kesempatan di hari Arafah itu dibuang-buang bagi orang di Arafah. Kami nalah telongsong pai kesinan, tidak bisa pai lah ikut nama ibuan hati. Nak bikin hati ibu tidak bisa lah. Tidak ada hari yang sangat istimewa melainkan hari Arafah. Sehingga dikatakan dalam kitab Targhib wa Tarhib oleh Al-Hafiz Al-Munziri, disebutkan antara lain bahwa orang-orang yang setelah selesai wukuf di Arafah, pergilah kalianlah bebas. Bebas, tidak ada lagi kalian berdosa. Baiklah. Coba sawaknya. Barangkali lah meninggal Arafah dalam keadaan tidak ada dosa. Cuman kaji awak nan cakoyo apakah semua orang diampunkan dosa? Tidak. Tentu orang-orang yang berilmu je lah. Orang yang betul niatnya lah itu. Sebab tidak semua yang hadir ke Arafah itu melaksanakan wukuf sesuai dengan tuntunan Nabi. Bahkan kami para pemimpin kadang-kadang membuat acara alau. Waktu orang dalam kemah, ubek lo muasabah, pakai lo sampai antasebiah. Tu baik lo salawat bersama. Padahal Nabi membebaskan orang untuk berdoa berzikir, mintalah. Selama di daerah Arafah. Jadi tidak semua orang nan wukuf tu mendapat rahmat balasan daripada Allah. Tentu hati-hati. Hati-hati, karena setan pun ketika itu sedang berusaha orang supaya gagal wukuf. Gagal wukuf. Nah, begitu mulianya wukuf di Arafah, apa imbangnya doa siko? Itu masalah kan. Nah, diimbangi doa siko dengan puasa. Nah, terkenalahnya puasa Arafah. Bangko puasa Arafah, yuk dalam tanggal 9 itu orang wukuf di Arafah. Abana musalotnya puasa Arafah. Kalau pahala ganjaran fadilah keutamanya adalah dihapuskan dosa 2 tahun. Setahunnya lampau. Semalam ambo di kampung ambo. Kampung ambo ko namanya Pekan Senayan. Rupanya Pekan Senayan ko tidak sikomiang dah. Di kami mako Pekan Senayan namanya mempakannya di Senayan. Di siko? Di siko Senayan pakannya. Di kampung ambo pakannya di Senayan.
Malam Sinan, ada beliau yang lah lama mengaji di Batam pulang kampung. Jadi beliau tidak tahu entah mau uji, entah bananyo. Dihapuskan dosa setahun lampau, yalah kita lah berdosa, tapi sen ke datang dihapuskan dosa. Awak kalau berdosa lagi saja. Kalau berdosa kan? Ada puihan, nama kira puihan Allah. Jadi secara berseluruh saja kita jawab. Allah tu tahu mana yang kata jadi. Sampai hari kiamat semuanya tercatat di sisi Allah. Jadi kalau apa hidup setahun akan datang apa berdosa. Apa betul? Kamu boleh mengerjakan dosa lah. Kalau hidup je berdosa, bang ke dosa, tak bisa kita lapis daripada dosa. Dia bisa apa menjamin besok ada berdosa apa. Kalau kita mencaliak, kita mendengar, kita maidu dia tahu. Maidu dia tahu. Bahasa Indonesia nak ya. Mencium. Berfikir agak-agak mengaca berjalan. Tidak bisa kita lapis daripada dosa. Makanya Allah yang Maha tahu segala-gala, ilmunya qadim, sebelum, sedang dan akan, bahawa kita tidak bisa lapis dosa. Jadi kalau ditakdirkan kita hidup setahun akan datang, dosa-dosa setahun akan datang lah dihapuskan. Jadi bisa menjamin biku tidak berdosa ke? Tidak bisa. Bagaimana tidak bisa? Ya orang. Maka dosa setahun yang akan datang, dosa dihapuskan dengan puasa Arafah. Jadi setahun lampau setahun akan datang. Dosa kecil, as-saghair. Kalau tidak ada dosa kecil, kadang-kadang diusai. Kalau tidak ada, kadang-kadang tidak orang. Jadi kalau tidak ada, berdosa oleh, tidak orang. Selagi orangnya berdosa. Barangkali tak berdosa ku orang-orang. Ayah tidak berdosa. Di surau Kosei lah ia berdosa. Surau berdosa. Itu pengimbangi. Orang di Arafah tidak puasa roh. Di kita puasa. Orang di Arafah kalau betul-betul nyukuh diampunkan dosanya. Diampunkan dosanya. Bebas daripada dosa, bebas dari neraka. Kita berdoa supaya orang-orang di Arafah, minimal orang kampung awak, termasuk dan dicatat tidak terbebas dari neraka. Termasuk dan dicatat orang tidak berdosa oleh sebab itu janji. Saya orang kampung asal pergi ke Mekah. Jangan tahu lah mana-mana pada sini. Mudah-mudahan awak yang tidak akan Arafah, maka untuk pengimbanginya puasalah. Bernama puasa Arafah. Diberi fadilah, keutamaan, dihapuskan dosa setahun yang lampau dan setahun yang akan datang. Doa-doa orang selama di Arafah makbul kalau betul-betul berdoa. Nabi sendiri sallallahu alaihi wasallam disebutkan beliau kata Ibnu Abbas, Ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku lihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu di Arafah, yadahu ila sadri. Tangan beliau di dado. Kastit'amil miskin, seperti orang miskin meminta-minta makanan. Minta apa? Begitu benar beliau doa. Seperti orang miskin tak makan, minta makan, begitu beliau doa. Di Arafah tu. Itu menunjukkan kesungguh-sungguhan. Berharap. Cuman yang tadi tidak semua orang yang di Arafah tu lagi begitu. Ada orang masih berjalan-jalan je. Selfie je lah. Ada kelompok-kelompok. Ada lo beliau-beliau kan membiang ko marah-harahan orangnya. Tidak dibebaskannya. Nabi yada'u bi'arafah yadahu ila sadri. Beliau berdoa di Arafah itu tangan beliau ke dada.
Ngau doa ke itu ha. Nana cok orang awak berdoa ya mangku. Masuk Kaabah ke tangan-tangannya kan. Aku betul nak berdoa kan. Dia berdoa aku. Ada nama doa mangku. Ada nama tu. Ada nama cahaya saja. Kita bahan cahaya doa. Bantu saya. Amin. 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 Kami sedang khutbah Jumaat nampak orang terkait itu. Matul tak kalau senang. Amin. Amin. Berdoa itu sungguh. Itu hadis ayat kita baca tadi. Di Arafah doa makbul kalau lagi memenuhi syarat-syarat, kaifiat dan adab berdoa. Di mana Nabi sendiri berdoa begitu. Awak makbul doa awak. Sabuk doa orang puasa makbul. Doa orang puasa kalau kita puasa nak puasa di Arafah, doa puasa Arafah. Puasa Arafahnya berdoanya dia puasa makbul, jaminan. Jadi itu pengimbangi walaupun nak kesama di Arafah orang bagaimana begini, awak sikau puasa, doalah, istighfarlah. Dapat doa pengimbangi. Ini kan ada imbang-imbang. Orang di haji ketika nyala macam labbaik Allahumma hajjan atau umratan, lah nak boleh matang kuku lai. Bulu-bulu di badan segala macam. Dewa sikau siana ka berkorban. Saja tanggal 1 Syawal 1 Zulhijjah, la makruh hukumnya memotong kuku bulu-bulu di badan sampai jawi itu disembelih. Kecil sebagian ulama sebagai namanya pengimbangi, menyetarakan antara kita ya orang dan sedang haji. Saraso namanya. Itu sianan puasa biswa dengan niat puasa Arafah. Hendak puasa di Arafah juga. Puasa Arafah atau puasa 9 Zulhijjah dengan niatnya ikhlas, tidak ria semacam, sesuai dengan janjinya. Dihapuskan dosa selama 2 tahun, setahun yang lampau dan akan datang. Doanya makbul, dosanya diampuni. Bersungguh-sungguhlah berdoa biswa. Kini pun bersungguh aja, apalagi biswa. Dan doa cakap kalau Nabi di Arafah begitu beliau berdoa. Sampai doa beliau itu dalam pengaduan beliau di Arafah itu, Nabi SAW. Allahumma innaka tasma'u kalami. Ya Allah, Engkau mendengarkan ucapanku. Wa tara makani. Engkau menyaksikan di mana aku berada. Wa ta'lamu sirri. Engkau juga tahu sirri rahasiaku. Wa alaniyati. Dan engkau juga tahu apa yang terang-terangan aku lakukan. Wa la yakhfa 'alaika syai'. Tidak ada yang tersembunyi daripadamu sesuatu pun min amri, urusan nampuh. Anal ba'is fakir. Itu doa Nabi. Saya ya Allah sangat butuh, sangat berharap. Al-mustagiz, meminta pertolonganmu. Mustajir, minta perlindunganmu. Dan merindukan kelembutanmu agar engkau mengampuni dosa-dosaku. Iko dari Abu Zar ketemu dalam kitab Firihab Al-Baitul Haram. Nabi sungguh-sungguh minta. Kesalahan sebagian orang berdoa aku tidak serius, tidak sungguh-sungguh, tidak bayo-bana. Salah satu di antara sekian adab berdoa, doa-doa itu kan mempunyai banyak sekali adab-adab. Di antara adab itulah tadarru' wal khusyu'.
waraghabah, warahbah. Nan tadarwa' sekolah kita baca di ayat pembuka tadi. Itu ud'u rabbakum tadarwa'. Nan tadarwa' dara'ah. Anan dara'ah merendah-rendah. Khudu' penuh kekhusyukan. Ibtihal bersungguh-sungguh. Itu nan tadarwa'. Merendah-rendah, menghibah-hibah, menghinakan diri, penuh harap, khusyuk dan ibtihal, sungguh aman tu berdoa. Digambarkan di Nabi begitu berdoa tu begitu benar. Bayo mana? Bahkan begitu semangat dan sungguh-sungguhnya Nabi berdoa, terkadang berdoa mengangkat tangan tinggi-tinggi. Namanya ibtihal. Aku ni ibtihal. Ibtahala yabtilu ibtihal. Aku ibtihal. Allahu Akbar, mantu ketih. Tangan ketih. Nah, kalau ke bawah mangko ketih. Namanya ibtihal, ya bitahil. Namanya sungguh-sungguh siapa nama minta. Andaikan itulah dilakukan orang di Arafah, luar biasa. Luar biasa. Kita pun begitu loh di siku. Puasa besok. Di bulan di tanggal 9. Di siku puasa siang atau malam? Siang hari berdoa, enggak malam loh. Enggak lo sanjo berbuka, tu doa berbuka. No, doa berbuka boleh dengan doa orang puasa. Doa berbuka adalah ketika orang lambatan puasa. Kalau ada orang puasa sebelum puasanya dibukukannya sepanjang siang, berdoalah, mustajab. Mengimbangi walaupun tidak sama dengan orang yang ada di Arafah. Tengok kan? Maka berdoalah kamu, apapun doa kamu. Dengan tadarru', khufyatan, dengan suara lembek lemah lembut, seakan babisya. Seakan babisya, namanya munajah. Munajat kan babisya. Bermunajah kepada Allah. Ma ibu-ibu. Doa awak, banyak doa. Banyak doa kan? Lalu kemudian, Bapa dan Ibu, hari kini tanggal 8 Mutarwiyah. Masih boleh puasa, puasalah. Siapa ingin puasa, puasa. Cuman ada hadis yang bilang, bahasa siapa yang puasa di tanggal 8, dihapuskan dosanya setahun. Hadisnya palsu. Atau daif jiddan, bahkan maudhu'. Jangan kita berpuasa hari ini didorong lantaran dosa hapus setahun. Kerana hadisnya tidak bisa dipakai. Batuh, puasa salah. Bang puasa hari ini, ya kan kita disuruh. Di awal-awal Zulhijjah memperbanyak amal ibadah, salah satunya puasa. Itu puasa. Awak terlarang beramal dengan hadis palsu, sebab itu berduto. Hadis palsu itu kan hadis yang tidak benar. Beramal kita hadis palsu, berarti kita beramal dengan hadis yang tidak benar, berbohong atas nama Rasulullah. Berbohong atas nama Rasulullah itu ancamannya neraka. Kadzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa ma'ru minan nar. Dan kita yang punya HP jangan di sari-sari lo. Puasa tanggal 8 moko jangan sari. Sebab itu kita lah membagi-bagikan hadis palsu. Hati-hati. Untuk itu Bapak Ibu yang berhadir, kita bulian kaji kita sebagai gini lah. Orang di Arafah, kalau kini beko orang pergi ke Arafah, hendak ke Mina. Sebab ke Mina lah diambil-ambil. Tahun patang saya kawan-kawan pergi melapornya, basi karihnya ke Mina, rupanya di Mina lah diambil. Tidak ada fasilitas. Mana, akhirnya dibiar orang. Sebab memang tidak difasilitasi ke Mina. Ke Mina cukup tu bagi orang haji, tidak rukun haji tu. Tidak lo wajib haji. Sunnah. Anan sunnah, Nabi dulu tanggal 8 kau ke Mina. Ke Mina cuma tidak termasuk dalam rukun haji, wajib haji. Tidak ke Mina ada masalah. Tetapi bagi orang-orang tertentu, nyu basi karih je ke Mina.
Nama sekalian, ku kan sunnah Nabi. Iyo, tidak semuanya bisa dilaksanakan. Sang kini ke saya untuk tahu saya, ibu, apa-apa, namanya tanazul yang paling banyak. Ini. Tanazul di Mina. Tanazul di Mina, tidak tinggal di Mina. Tinggal saya di hotel, melempar saya ke Mina. Sebab tidak temui lagi di Mina. Petang mau dapat berapa pesan WA, kami dianjurkan untuk tanazul. Tadi malam jam 2 bangun tiba lo. Kalau jam 2 dah di sini jam berapa? Jam 10 ya. 10. Dinyo jam 10 ora jam 2. Masuk-masuk aja kita sentak wah. Bakal kami itu. Itu diarahkan untuk tanazul lalu ndak bermalam di Mina, ndak tinggal di Mina, di hotel salah. Lah melempar saja ke Mina. Alasannya orang ramai. Sampai ndak ada. Kadang-kadang di lorong-lorong gitu. Orang kran untuk haji kan dibuka banyak-banyak. Namun tanazul. Tanazul adalah suatu istilah yang dipakai untuk keringanan. Kalau tanazul itu kan turun. Turun dari kendaraan tanazul. Tanazul kedua, pertama bagi orang sakit-sakit, bagi orang tua, bagi orang tak mampu, didulukan dalam hal-hal haji. Bahkan didulukan pulang. Ada tanazul di Mina. Tanazul diberi keringanan untuk tidak di Mina. Karena situasi kondisi yang nak mengizinkan di Mina. Nandake ke Mina adalah sisah. Atau hotel-hotel ke Sinan, maka tanazul. Itu hari di Mina. Hari-hari di Mina. Nah, bapa dan ibu yang berhadir, berarti orang-orang di Makkah, begitu padat dan sesaknya kini maka sampai hari kini orang bersiap-siap dawa kini jam 6 sinam jam 2 lahdonan jago minggu lahdonan jago terbayang saya Ustaz dia lahdonan jago bahkan lahdonan gelisah gelisahku menjalang kamang-kamangannya orang gelisah apalagi tidak tahulah kamang-kamang gelisah tidak mau betul lalu. Mungkin sebagian besar orang haji. Kalau nak ulang kali itu tidak masalah. Sah. Tak mau betul lalu. Jam 2 lah jago. No hebatnya di Masjidil Haram tak? Dan hebatnya di sini babi itu. Orang siap-siap sini. Itu hebatnya. Jam 1 lah tiba di masjid. Malam. Tiba di kampung. Tak boleh. Habis siap. Ya, kalau seluruh aku haji sesiak di Makkah barangkali lah penuh-penuh aku. Sebenarnya ibu aja kalau sesiak di Makkah barangkali luar biasa penuh. Amu juga nak sesiak tu. Penuh apa ya kan? Yang kedua kalau lah siak-siak sikon tu nak perlu ke Makkah lah. Sinan memang situasi yang mendorong orang untuk begitu. Orang senang jam 2. Niko jam 2 balik lawaknya lah siap-siap ke Pika ke Mina untuk haji. Nah hari ini terawih. Dawak siko saya nampak apa salah. Tidak masalah. Tapi tidak ada kekhususan spesial. Kalau khusus puasa di tanggal 8 kini. Nadonya 9 puncaknya. Sampai nanti biswa. Biswa. Hebat bang, ada Ini dapat rezeki. Jadi biswa hari siko sembahyang raya waria. Jumat. Semua ya. Di hari Jumat sekadar mengenang ke papa ibu siana berkorban menunda makan, tidak puasa tu. Kalau petang berkecil je. Jangan puasa baru sowa. Baru sowa. Dan ka puasa ko, nang ka manahan makan ko adalah orang yang berkorban. Nabi menunda makan sampai bila selesai khutbah. Selesai bila khutbah, dibawa orang kibas kepada beliau. 2 ekor. Satu kali saya kuah, dikalain 2 kuah. Kibasnya kepuak, kibas tu bahasa Arabnya domba, biri-biri yang berbulu kadang. Putih lah.
agak hitam-hitaman, namanya amlah. Lawatan dua, jadilah gadang ke belakang. Akranain. Bila sembelih, sesudah beliau khutbah tu, beliau sampai yang hari raya kan tak di masjid tu. Di musala. Dalam lapangan. Nan dia awak di masjid. Di musala. Ya. Ana musala tampik salat. Bagi orang yang ke Madinah tu, sebelah kanan arah kiblat. Ada namanya Masjid Gamamah. Gamamah. Dulu itu musala, lapangan. Kira-kira jarak 350-an daripada Masjid Nabawi, arah ke Sinana, Gamamah. Masjidnya warna abu-abu, abu kalam. Kulabu asoknya orang Di bawah masjid. Dulu musala di situlah Nabi salat raya. Kadang salat jenazah, pernah istisqa di situ. Jadi dikabarkan Nabi ko pernah salat raya di masjid lantaran ada hujan. Itu pun hadisnya masih dipersisikan ke saya. Jadi yang benar Nabi banyak di lapangan. Cuman menurut pendapat mazhab tertentu, kalau masjid di lapang, masjid lebih bisa menampung banyak orang, lebih rancak di masjid pada lapangan. Itu pendapat mazhab. Salat di masjid Nabi itu 1000 kali lipat dibanding dengan salat di masjid biasa. Tapi salat Id tetap di lapangan. Karena salat Id itu fungsinya untuk supaya semua tayuk, ini tahu tayuk. Hadir semua lingkuit. Semua ke lapangan, orang haid, orang nipas. Wanita-wanita pingitan, orang tua-tua nak lagai-gai. Ada orang tua nak gai. Ambo orang tua pilih gai leh. Sebab dia punya anak. Kelapangan semua. Itulah setelah beliau salat, beliau kan salat Idul Adha tu cepat begitu. Ketika matahari lenyap seketik, tu duha. Mencogok matahari ni. Cuba ni. Andaikan ikut batas. Kau lah, kau Quran tak boleh. Ini mencalik kau. Ini dah mencalik lah keluar kan. Aku tuluak nama kau. Matahari tuluak. Tuluak. Di mana tuluak? Di timur. Syuruk namanya. Itulah. Tuluak muncul. Syuruk ko ketunya. Syuruk. Ala katanya. Ala katanya sekete isyraq. Isyraq tu nak isyraq. Isyraq ko awal duha. Nabi salat raya Idul Adha dia ketu duha atau isyraq. Cepet sekete. Kutubah beliau nak panjang. Nak panjang-panjang kutubah ko orang berceramah. Dia biasa berceramah. Poin. Setelah khutbah beliau turun mimbar tiba kambiang. Lebih hansuah. Kemudian datang bini beliau. Mengambil daging sebagian dimasak. Dibuat sampadeh. Cuma orang Sinan tak tahu sampadeh. Ala Sinan lah. Orang Sinan lah biasa mengolah kambiang pandai mana. Sebentar dah selesai kambiang cakap tu, beliau dibawa oleh ke depan Nabi. Itu makanan pertama beliau di hari raya Idul Adha. Itu makanya beliau mengundurkan makan sampai hewan disembelih. Itu daging hewan itu makanan pertama. Di awak menunda makan itu namanya puasa.